Chakakurua ase county area ya Nyamira ase enyomba yemo yabagekugwa emambia yabono ase abantu abange babagotolirwa kurua ase ensemeyo kolende nigo ochi emeroberio yokomotolia omontoyo mokogeire gotubererwa nenyombe yo ogendrete ase ensemeyo astorach komerana no mosakio ito obwe county ya Nyamira Polycarp Okara abega otomanyinga naralia yagendrete Polycarp Okara nara yagendate kurwa ase county area ya Nyamira kubwatyo mancho murigereria amangana agendere ko bagakoba kurwa ase county ya Nyamira na emambia rero nige gorobe ya mere astinse mechika chichiro ya Gesima iri maigane ngo yanyara ko bagekwanyuka kurengana muri amenye kurwa astinse mechike gorobe yo nigo anaketa gache tubuya igeto koyo kyagendere ko bagekube kamagima yabange asagote gorobe yanyuka litukolia rero lya mbono mambia ngo yeirire abanta bakageire kunyara kwa bakubatara nibime abande niko bagendere ko bagotolwa no kumyekwe gasi nyagitari ngana fragende ko batokobati asamangana itari butuma asamangana itari mutuma nchumo litotengerete ngega system chika cha Gesima ngiko report legeta sedi kwa banjete kia Ndizi TV nchego ko Polycarp Okara.